so Thomas Varano, Thomas Godin, Arzour en Gravour, Livour, Un, sais-tu, Staliet Amant et l'an dernier, bah ouais, Blavechou, et cherchait à talier pour Ur Blavezo, Stalier Amant, d'Agaoud Muyor à Blas. Ya, ja, doare pem deziek, ya. Pez egur va ol obereno avec greal brezounek aneho. Voilà, enfin, pez skritelio avec kavet notalier et brezounek. Sais-tu, en dud à, bon, à, à warp et à verz que penons et comme ça brezounek, quoi. Oh, Eis Bloaz, ma honor Robert, quoi. Mais penons a raok e plijedin mon d'ar merdiou da vandavel diskwezadego a geruet en d'ur poen drezegouez ou une kwezet erbet kroui penons kroget ar bik da gant evas kouarn gant bon ba bet an engrava kerken justu moi berran penons beva divar ar pez a raen quoi. Neuze evit beva dius ar pez divar da labour e o red diskwez quoi. Oh, bah, nekedin me d'ober. C'est penaos an dud hag a zel outo kentor, quoi. Ouz an gravadurio, ouz livadurio, a hel ober o sonj, quoi. Mais nous omp ket, dre mwelioù, deus abel, deus an nuel. Bon, nekedin me da la varet. Mariage joudi saint-vel, a zo, evit kroui en gravadur, quoi. Ar pez a zo, e penkenta, e rankantman de l'asterez, da récupérer quoi, da astu, bah, penons plakenou ou arn koz, a red eo dit rocha, kaout bin vigi, penons evit trocha peptra, da roude, nous bon bin vigi, tammig mod koz, quoi, a bar liva, med ar pez a blijdin ar muia, eo penons va gwasker ar mécanique bras hag a zo ekrez ar zal genta, da waska ar plakenou, quoi. A houman a penaos a implijan bemdez, mais o paouez preda un an brasor e maoun. D'ober pechou penaos les dents nord, quoi. Penaos liamet eo gant ment ar mécanique na l'er ket ober brasor hag ar mécanique. Ret un brasor mal zo varnon implijo d'aller. L'echal, quoi, un diaveas, un uré, un drag, un ravat, quoi. Ya, en gavout deus ar mintin da zeger an ter. Kaz an dervez, egiz ma randme, quoi. Gant an ol degnikou a vez implijet ganin, quoi. Un dervez pen da ben e brezounek, gant... sais-tu, gant va zegnikou, quoi.